Syariat jalan nan zahir kapado Allah, tarikat jalan nan batin kapado Allah. Dicaliak jo mato zahir, hakikatnyo kito mamandang kapado nan batin. Apo nan kito pandang? Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kambali kito ulang basyukur kapado Allah baliak, kito baco basamo-samo dengan lafaz, Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat basarato salam untuak Nabi kito, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Nabiullah, assalamu alaika ya Habibullah. Yang ambo hormati Bapak Wali Nagari, Bapak Jorong, Sawah Baru, Sawah Jantan, dan kok ado Pak Jorong nan lain, kan? Nah, ndak lo apa dah pun. Ketua-ketua kelompok, ketua-ketua badan Bamus Nagari, niniak mamak, alim ulama, cadiak atau pandai, bundo kanduang, pemuda dan pemudi. Pendeknyo, kito nan hadir pado malam kini, ambo sapo dengan muslimin dan muslimat yang berbahagia. Lai bahagia kito, nah? Nah, kok ado nan ndak bahagia, ndak pandai golak doh. Tando-tando urang ndak golak ko, nyo duo ajo soboknyo. Kalau dak sakik, ciek sadang banyak utang. Kalau dak pandai golak, beko, eh. Ha, duo ajo soboknyo, banyak utang, kalau dak sakik. Ado sakik nan nyo idok di dalam di. Lamo ceramah Buya ko leh, ambo sakik kan. Jadi, nan malam kini judul yo sabana bahaso awak di Palangki badoceh. Kembali ke fitrah, menggali potensi diri, hari merapat tali silaturahmi dan meningkatkan ilmu menuju insan yang madani. Dek ambo ajo dak sampai tapikia sapanjang iko tema sarancak tadi. Urang tukang buek sontiang ko. Mudah-mudahan matinyo husnul khatimah, masuak sarugo ndak, amin. Iyo, sapanjang-panjang iduik awak ka mati. Ndak ado idak ado. Nah, jadi kito sandi kaji kito malam kini dengan firman Tuhan dalam Quran. Bunyi ayatnyo, "Yarfa'illahul lazina amanu minkum wal lazina utul ilma darajat." Kato Tuhan, Allah tinggikan darajat orang nan beriman dan orang yang berilmu beberapa darajat. Jadi, sapanjang bunyi moto atau slogan dalam spanduk awak, duo kesimpulannya, iman ciek, ilmu ciek. Duo tu nyo kalau kito simpulkan nan panjang ko, ah. Jadi iman jo ilmu. Kalau iman kito labiah bariman rasonyo, karano kito maraso umat Muhammad hambo Allah. Kan iyo, nah? Apo dak ketek? Ndak yakin iyo lai bariman awak ko, kan? Ah, awak duduan kaji iman kini. Ah, ambo kamari tacucuk ajo kaji ambo nyo. Kok iyo ragu juo jo imannyo? Ah, kito buka kaji dalam kitab Dusuki. Ah, ko sandi kaji wak kini ko. Dalam kitab Dusuki dikatokan, urang Islam kalau lah mukallaf, ah, mukallaf ko artinyo lah dibabani dek hukum, dek undang, lah dimakan hukum. Bilo masonyo? Apobilo inyo lah balik barakal. Kan paham kito tu, nan balik barakal. Apobilo urang Islam lah balik barakal, mako wajib hukumnyo bagi urang tu manuntuik tigo ilmu. Oh, ko kaji. Tigo ilmunyo. Nan partamo, ilmu akidah namonyo. Nan kaduo, ilmu fiqah, fikih. Nan katigo, ilmu tasawuf. Ha, ko dalam kitab Dusuki wajib awak mampagurui, mangatahui nan tigo ko. Ikolah nan ka tapakai dek awak jak di dunia sampai ka akhirat. Oh, dituntuik ilmu sikola tinggi-tinggi, sarjana mamutuih sakalian fakultas. Dari Australia ka Eropa, ka Amerika, sakalian dapek dek awak. Bajelo-jelo pangkat dek awak, ujuang-ujuangnyo monor. Sudah monor jadi PNS, karajo di pamarintahan. Kok ndak berwiraswasta, ujuang-ujuangnyo pensiun, mati. Dak ka ditanyo dek malaikat dalam kubua nanti doh, "Ko nan mati ko S1, S2 ko?" Dak ka tibo tanyo sudah pajalan. Ha. Kok lah jadi pejabat, ko eselon 1, eselon 2, eselon 3, eselon 4 kini ko. Dak ado ka batanyo tu. Nah, tu parai. Oh, dituntuik ilmu sihir manyihir, singo mano toloknyo. Lah mombuih suo ongoknyo, dak tabuleh makrifat, dak mangkuih gaji biru. Dak mangkuih doh. Oh, pandeka awak, kato awak, mamutuih sakalian silek, ulu ambek, silek kumango, langkau ampek, silek pawo, pangian. Sadoe putuih dek awak kaji silek umpamonyo, ah, tigo parkaronyo, baru pandeka. Partamo mato, nan kaduo tanago, katigo pikiran nan sonang. Cubolah tanago dak ado, ongok lah sononyo komi. Ya, manyabuik nasi laci. Mato lah sabak-sabak samun, dak nampak lai doh. Pikiran kusuik bajarumek di rumah, sudah balego jo bini, tu pai ka galanggang, ko dak mati ko naiak kaki beko. Nan tigo ko kalau lah kurang ko dak ado lai doh, mato lah dak topek lai doh. Ha, nggo manonyo, singgo tanago kuek tu tapakai. Apo lai ilmu sabuiklah. Ah, nan tigo tadi kato Nabi, iko sampai ka akhirat. Ko paralu. Nan partamo, ilmu akidah. Apo nan dikatoan akidah? Nan akidah o, aqaid asa kato ikatan. Ko ikatan awak jo agamo, jo Islam ko. Barunyo dikatokan urang beriman, kalau inyo lah manyabuik duo kalimah syahadat. Kito lah bi manyabuik syahadat, nah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kok sakedar manyabuik kito barunyo, artis kafir, urang non muslim, main filem, inyo pandai lo manyabuik tu. Nyo baco dek sutradara e, ko naskah nan ka Pak baco e. Main filem inyo contoh e. Nyo Kristen. Bisa lah nyo manyabuiknyo. Tapi lah kok diakui nyo Islam tu ah, urang beriman tu ah. Alun lai. Jadi nan iman tu apo caro e? Tasdiqun bil qalbi, iqrarun bil lisan, wa arkanu bil af'al. Batasadian, babanan jo ati, baucapkan jo lidah, babukti jo parbuatan. Ah, kini kan pakaro iman, sandi iman tu di sahadat. Maucap sahadat, alun batarimo sahadat awak lai doh kalau hanyo di siko, ati tidak membenarkan, ati tak mangatahui apo isi sahadat awak. Ah, baa caro e supayo batarimo sahadat awak? Ambo agiah contoh. Ibu bapak umpamo e pai bapakaro ka pangadilan. Ado hakim, ado jaksa, panuntut, ado panitera, ado pangacara nan mambela. Hakim satu, hakim duo, ado saksi, ado tardakwa, ado pandakwa, ado nan tatuntut, ado nan manuntut. Katiko lah mangecek urang nan manuntuik, dibaleh dek urang nan dituntuik, kalau di kaji adaik, Pak Malin, simudai, simuda alaih, yo. Simudai jo simuda alaih, harus ado sahada, saksi. Nyo tanyo dek hakim, "Apak saksi, Pak?" "Iyo." "Lai kenal apak jo urang nan apak saksikan ko?" "Ndak." "Saksi kalera apak dan tampa je baca." Tak tarimo doh, saksi, "Kalua, kalua, kalua. Kalua." Dak ditarimo. "Lai kenal apak, lai tahu apak jo peristiwa nan ka jadi saksi ko apak ko? Si anu ko marampok. Lai nampak dek apak urang marampok ko?" "Ndak, dak tantu urang ko ciek lai je." Batea-tea apak mah je, kalua je, jantiak ka turiak dek hakim tu. Artinyo, kesaksian tidak akan diterima kalau awak dak paham jo siapo nan kito persaksikan. Baa caro kito nak tahu jo nan dipersaksikan ko? Kalimah duo patah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, atau la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kan tu kulimahnyo, ah. Jo kulimah itu nyo, ah, katahui isi nan duo patah ko dek awak dulu, ah, baru disah, ditarimo persaksian awak. Apo isinyo? Kecek buya awak dulu, di la ilaha illallah terkandung 41 akidah. Di Muhammadur Rasulullah, kalimah nan kaduo, terkandung sambilan akidah. 9 tambah 41 barapo tu? 50. Berarti harus paham awak 50 akidah. Oi, kami dak apa doh, Buya. Wak lah gaek, utak lah pokak, dak manyimpan aki doh, sinyal tak manangkok, ambo dak manyuruah maapa doh. Setidaknyo paham awak nan 50 akidah ko. Apo nan akidah? Tapi, akidah nan 50 kito dak paham mandanga, kito lah, bahkan ado lo urang kini mengkafirkan, membid'ahkan urang mangaji sipek 20. Jadi, nan 50 akidah ko sipek sabananyo, Pak. Ko kaji gaek-gaek awak dulu sipek 20. Ma nan 41? 20 nan wajib bagi Allah, 20 nan mustahil bagi Allah, ciek nan jaiz, nan harus. Ha, tu 41 kan. Nan sambilan, ampek nan wajib bagi Nabi, ampek nan mustahil bagi Nabi, ciek nan jaiz, ciek nan harus bagi Nabi. Bisa jadi, bisa indak, ha, tu mukasuik harus tu. 9 tambah 41, 50. Ado urang kini mangecek, zaman Nabi dak ado mangenal, oh, sipek 20 doh. Dak anti. Dek awak, zaman Nabi tu urang basuo jo Nabi, dak tantu urang bisa urang batanyo ka Nabi. Zaman kito ko dak ado lai doh. Kama ka batanyo kini ko, nyo aja lah dek buya-buya, guru-guru awak dari dulu mangaji sifat nan 20. 20 sifat Tuhan nan wajib, 20 nan mustahil. Nan dikatokan mustahil, lawan dari nan wajib. Ambo kopi itam dak amuahnyo, aja buek-buek lo susu lai. Ambo iba ka Pak Jorong. Jan lai kopi itam lah. Ka Pak De lah, Pak. Urang tuo ambo, apak ambo ado. Ambo hiba mutlakkan, Pak. Hiba mutlak, dak hiba muhayat tu. Kopi itam dak ado. Harus. Iya. Walaupun ngaji sipek 20, nan kopi takana jo. Jadi, Pak Wali tadi kan lah sudah. Tadi kito di rumah maisi Kampuang Tangah aja. Kini Kampuang Ateh jo, Kampuang Ateh bana lai. Kampuang Bawah tadi paruik tu lah. Ha, Kampuang Tangah dak ado. Ha, Kampuang Ateh awak kapalo, isi kapalo itu. Ko ilmu, ko iman. Kecek Nabi, setan tu labiah sagan ka urang bailmu walaupun nyo dak ahli ibadah, daripado urang ahli ibadah tapi dak ado ilmue doh. Nyo baamal bak kecek nyo ajo, dak ado ilmue doh, Pak, antah di ma dapek kaji dek nyo, tu baamal taruih. Dak tantu dek nyo doh, apo nan nyo karajoan tu, ah, dak sagan dek setan doh. Tapi ado urang bailmu, tapi nyo lun ahli ibadah lai doh. Labiah sagan setan. Setan dulu di Madinah ka masuak ka dalam musajik, ka pai manggoda urang sadang sumbayang. Di pintu tu, ah, di tapi pintu tu ado urang lalok. Tatogun setan sinan, Pak. Nabi Muhammad ka masuak, "Ah, baa dak masuak musajik?" "Baa ambo ka masuak musajik, wak dak urang doh mah, Muhammad." "Sia awak?" "Ambo Ibilih." "Ka manga?" "Ka pai manggoda urang sadang sumbayang tu." "Ah, tu pailah goda, baa kok dak tagak siko?" "Ado urang lalok tu, eh." "Ka lalok nyo bae je." "Nyo balemu sagan ambo je." Ha, itu tando, eh. Sagan setan Ibilih ko ka urang bailmu walaupun nyo lun ahli ibadah. Daripado ahli ibadah, tapi dak ado ilmue doh. Ha, ko yo paralu kito mangaji, nak jaddidu imanakum, perbaharui iman kamu. Jo apo diperbaharui? Bukan batuka iman, kito tambah ilmu agamo ko. Dek karano ilmu tadi, pangka kaji, ilmu menuju insan yang madani. Dak ka basuo ge madani tu dek awak kalau dak ado ilmu doh. Parmadani lai. Ah, tapi madani jo ilmu, ah, batua tu. Santiang urang nan mambuek. Kini ilmu. Nan partamo ilmu nan wajib kito katahui, ilmu akidah. Akidah tu 50 banyaknyo. 20 nan wajib. Ma nan wajib? Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu. Nah, tu. Qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrat, iradah. Dah itu lagu, eh. Nyo pasang dek urang. Susunnyo dek ulama awak dulu. Sifat nan 20 dibagi kapado ompek. Partamo sifat nafsiah namonyo. Nafsiah ko sandiri, nyo sorang ajo nyo. Dikato sifat nafsiah, wujud, ado. Dasar Tuhan tu harus ado. Ko induaknyo sakalian sifat 20, induaknyo ado. Dak ado sifat nan lain kalau dak ado sifat nafsiah ko wujud ko. Wujud, nafsiah. Sudah itu limo, sifat salbiah. Ko syarat kajadian Tuhan, kalau dak ado nan limo ko dak sah jadi Tuhan. Nah, limo, ma nan limo? Qidam, dahulu. Kalau Tuhan datang kudian tu dak sah. Harus dahulu Tuhan ko. Contoh, urang di Sawala, Tuhannyo lahia dari Maryam. Lai ka mungkin lo Tuhan kudian. Kan ado model tu, nah. Ado, dak usah di Tuhan. Qidam, baqa, kekal. Iyo dak abih-abih, dak mati-mati Tuhan tu doh. Kok mati inyo dak Tuhan tu doh. Ado lo Tuhan mati. Tuhan apo lo namonyo? Nah. Lanjut. Qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadis, tidak serupa dengan yang baharu, dengan sesuatu apapun. Kok bisa jo Tuhan disarupoan, mode gajah lah, mode patuang, mode iko, macam-macam lah bantuak e. Tu dak Tuhan tu. Nan Tuhan tu tak bisa dibayang-bayangkan. Qiyamuhu binafsihi, berdiri sendiri, tak minta tolong e doh, nyo kuek, nyo sagalo iyo dak ado di nyo. Buek bumi jo langik kan dak minta tolong e doh dak. Buek sawah jantan balah ka ateh, sawah baru balah ka bawah, kan dak ado minta tolong, gotong royong tu gini kan dak ado jo. Tu tando Tuhan tu. Nah. Qiyamuhu binafsihi. Sudah tu wahdaniyah, artinyo esa. Apo dalilnyo? Qul huwallahu ahad. Allah esa. Itu dalil. Apo syarat Tuhan? Lima. Sudah itu hayat, kudrat, iradat, sami', basar, kalam, ilmu. Tujuah sifatnyo, ma'ani namonyo. Nah, sifat ma'ani ko kama? Nyo pancarkan ka awak. Bukan berarti Tuhan tu pacah sifatnyo tu pindah ka awak tu baranak Tuhan, pacah Tuhan, batukar lo tauhid kito. Mukasuik apo? Pancaran lampu ko kan ado di Pak Wali ko. Pancaran lampu tu ado di fitrah. Pancaran lampu, pancarannyo nan ado di awak, dak sifat tu nan kapiang tu pindah ka awak, dak itu doh, Pak, ko hati-hati awak manduduak ka aia ko. Kalau ka pocah lah sifat Tuhan tu pindah ka awak, tu baranak Tuhan namonyo tu. Dak sifat Tuhan tu, pancaran sifat Tuhan tu ado di makhluknyo. Hayat, iduik. Iduik kito dak sarupo jo iduik Tuhan tu. Torang nan di siko dak samo jo torang nan itu doh. Iko ko torang dek tu. Ha, tu mukasuik e. Jadi dak amuah kito iduik, iduik kito apo? Ka mati. Nan iduik Tuhan jo ka iduik salamo-lamo, tu beda. Hayat ado di awak. Awak yang dihidupkan, Tuhan yang Maha Hidup. Kudrat, bakuaso. Ha, kan bisa togak kito deh. Bisa duduak deh. Tu kudrat nan ado di awak, dak dek kaki kito bajalan doh. Bajalan dek kudrat masih ado dalam tubuah awak. Cubolah nyo angkek tu dek Tuhan nyo ambiak. Bahkan ado kito manusia ko saparo nyo ambiak kudrat dek Tuhan nyo, stroke namonyo. Kan sabalah nan lai berfungsi nyo mah. Iradat, berkehendak, sami', mandanga. Dak dek talingo kito mandanga doh, dek ado pancaran sifat Tuhan nan banamo Sami' ado basarang di talingo awak. Nyo tompangkan, nyo latakan siko. Basir, mamandang. Dak dek mato doh mamandang. Dek karano ado pancaran sifat Tuhan di mato awak. Tu ngaji sifat 20 guno, Pak. Jadi dak ado sombong jadi ado. Ilmu, ilmu Allah nan ado pancarannyo ka awak. Kalam, mangecek kuah, kalam Allah ado sifat nan tapancar ka lidah awak. Alah tantu dah awak, berarti dak ado awak nan punyo deh. Kalau idak dek sifat ma'ani, bangkai tubuah ambo. Ha, tu pulang tibo ka sinan deh. Untuak apo kito sombong deh? Ndak ado kito ciek lah, pinjaman sado lah. Apobilo nan punyo datang maambiak, Nan batanam datang mambubuik, dak ado lai doh, mandiang ko awak. Tinggal semua yang dikasih, berbaktilah hidup sepanjang zaman. Apo nan berbakti? Cari ilmu dek awak. Ko kaji awak nan partamo sipaik 20. 20 sipaik tu. Lah, satu tambah limo sabiah anam. Datang tujuah. 13. Nak nyo cukuik 20, datang tujuah lai, sipaik maknawiyah namonyo. Hayyun, kadirun, maridun, samiun, basirun, mutakalimun, alimun. Tujuah, 20 sipaik Tuhan. Satidaknyo kito lah mandanga ko, baa lah jadi tu. Nak batarimo jo parsaksian kito. Padahal dak tantu samo sakali. Awak lah Islam kato awak, awak lah bariman kato awak. Apo nan sandi iman? Apo sandi iman? Satidaknyo isuak dalam kubua kok nyo tanyo dek urang, dek malaikat tu, alah dapek kito manjawab. Berarti dia manyimak. Ambo salah-salah ni, Fred. Waduh, iyo sosek soalnya. Ngopi cek dulu, Pak. Lah, Pak. Oh, Sidi jo Sultan iyo dak samo no. Nah, Sidi jo Sultan babeda minumnyo. Pade. 20 nan wajib, 20 nan mustahil. Ma nan mustahil? Arati lawan nan iko. Kalau Tuhan basifat wujud, lawannyo, wujud ko ado, lawannyo adolah tidak ado. Tak mungkin Tuhan tidak ado. Tuhan basifat hayat, hidup, lawannyo mati Tuhan. Ah, itu timbul lawannyo 20 lo. Aciak harus jaiz, bisa jadi, bisa indak. Kok kanyo kiamat ka lari, kok ka indak, kok kanyo tsunami ka lari, tu urusan eh. Fa'alul lima yurid, Tuhan babuek suko ati, kuo atinyo ajo nyo. Ha, lah duduak, lah 41 akidah awak. Lah duduak la ilaha illallah dek awak. Nak duduak jo kaji, tanyo ka Da Sopian nanti, nyo suraan sipaik 20 di siko nanti. Ustaz Sopian kan ado mah. Tanyo sipaik 20, kalau tukang salawat harus tahu itu. Jadi kalau ado tukang salawat dak paham sipaik 20, dah bonti tukang salawat. Apo sandi e ko? Awaludin ma'rifatullah, awal agamo tu mangenal Allah. Sia nan ka disambah, kito dak kenal jo inyo. Sia nan ka dipaihajikan, labbaik Allahumma labbaik, apo nan labbaik? Kini ko bulan haji ko, ah. Urang pai ka Makkah, nyo pasang kain ihram, lah tapasang kain ihram, ha, nan kain dak bajaik, hanyo baco talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la syarika lak. Aku datang memenuhi panggilan-Mu, ya Allah. Allah nan mano awak dak kenal doh. Kecek Ka'bah tu nan Allah. Di situ Allah kecek lalok. Ah, sasek dek banyak urang nan pai ka Mokah ko, Pak dan Ibu. Pai sumbayang di muko Ka'bah, nyo katokan Ka'bah ko, di balulungan, nyo cium. Nyo baguik-baguik Ka'bah. Tu batu. Nan kito sambah tu nan punyo Ka'bah. Kato Umar bin Khattab, "Kalau bukan karena Rasulullah pernah menciummu, wahai Hajar Aswad," dek karano Rasulullah pernah menciumnyo, kok ado poca Hajar Aswad ko mah. Sabab namo sosek urang dek, eh, batundo-tundo, barobuik-robuik ka sinan. Ha, jadi ka Mokah, pai buek doso banyak, Pak. Oi ka Jabal Rahmah di Padang Arafah, ah, tu batuli. Namo? Ah, nak dapek jodoh tu. Jodoh tu urusan e. Amak e pai ka Mekah, jo abak e. Bukik Jabal Rahmah, pertemuan Nabi Adam jo Siti Hawa. Oh lah iyo lo. Mudah-mudahan batamu lo jodoh anak awak. Ado tulih namo. Dak ado gai itu lah. Dibuek bana jo spanduk lowe-lowe di sinan, dak juo kok nan kajombloan, jombloan juo nyo. Tetap juo tu marando togang sampai mati. Dak ado itu lo, pai ka Mokah banyak pai buek doso. Ambo basuo dek ambo, basuo dek ambo, basuo. Dak otau urang lai doh, ambo sandiri basuo. Eh, Pak, Pak, tu salah karajo, Pak. Awak kamari bukan model itu. Ado nan baambiak tanah kuburan di Baqi Al-Gharqad tu bagai masuak. Nengok dek polisi. Lah, lah, lah. Haram, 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 haram. Kuraban, kuraban, kuraban. Berang. Manga namo berang? Banyak modelnyo doso sinan. Dek karano apo? Ilmu nan kurang. Ka Makkah tu kito berkunjung ka makam Rasulullah, berkunjung ka Baitullah. Berkunjung, nan dikunjungi siapo? Nan punyo Baitullah. Itu isi. Ado awak dak tantu nan Allah tu, ah, tu mako kito kaji Allah tu. Ah, lah tantu dek kito Allah. Dek Allah nan kito sombah ko, ah, lah duduak dek awak la ilaha illallah. Ah, kini Muhammad Rasulullah. Di Muhammad Rasulullah, Nabi Muhammad dek awak dak lo basobok doh. Di Madinah kuburan e, baa ka mangena Rasulullah. Samantaro awak ka bersaksi tiada Tuhan selain Allah, Muhammad Rasulullah. Bilo awak kena, ai, ai. Dia macam ramah lah sini. Ya. Ado kaji urang bid'ah-bid'ah, kue asa mangaji sipek 20 urang, bid'ah, bid'ah. Bid'ah dak ado di zaman Nabi je. Jadi nyo jajok-jajok. Nyo dak jajok lo mandanga sipek 20. Nak kenal awak jo Rasulullah, ketahui sifatnyo. Samo jo kenal api. Nak tahu awak jo api, kenali sifat api, sangek jo api tu. Dak harus masuak lo suak api tu doh. Atu engak namo e tu. Nak kenal jo Rasulullah, sifat baliau ado. Dak paralu batamu, baa ka batamu nyo lah mati. Ka basuo kuburan e dek awaknyo. Ampek nan wajib sifat Rasulullah, ampek nan mustahil, ciek nan jaiz. Ma nan ampek? Sidik, amanah, fatanah, tabligh. Sidik artinya benar, amanah artinya terpercaya, fatanah cerdas, tabligh arti menyampaikan. Lawannyo ampek lo. Ampek nan wajib, ampek lawan e. Sidik artinya benar, lawannyo kizib artinya penduto. Amanah artinya terpercaya, lawannyo khianat. Ah, pengkhianat kan lah tantu dek awak nah. Papek di lua, runciang di dalam. Dalam nan iyo, ado indak eh? Dalam angguak, mana ado geliang eh? Ha, tu ah. Baapi dalam sakam, musuah di muko dapek dilalak, musuah di kanan dapek dikaja, musuah di kiri dapek kito kaja, kito lawan. Tapi musuah di balakang, musuah dalam salimuik, ko nan paliang jajok sudah Tuhan. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Urang munafiak kekal abadi di karak narako. Nah, ko pelajarannyo dek awak. Nah, munafiak ko murah tandonyo. Dak payah doh. Ayatul munafiqi salasun, kato Nabi. Tigo tando urang munafiak. Iza haddatsa kazaba, apabilo mangecek, baduto. Iza haddatsa kazaba, iza wa'ada akhlafa, izatu'mina khana. Apabilo bakato duto, duto ajo isi paruik. Kan ado bahaso awak model tu dak, ang duto isi paruik ang. Duto. Bakato duto. Bajanji mungkir. Janji tanjak-anjak ajo dari Senayan ka Rabaa, Rabaa lah satu kilo. Utang lah, lah loca janjang rumah dah awak. Atu janji awak samo awak. Apolagi janji kampanye, ko nan paliang parah. Itu banyak tu. Ambo kalau duduak, ambo suruah ambo buek jambatan. Nagari tu dak ado sungai kini lah. Salah bajanji, ya. Nan partamo ilmu akidah wajib kito tahu. Dengan akidah ko, ka guno akidah ko? Ibarat sabuah tanah, Mak, baru bisa dikatokan iko tanah awak kalau ado surek sertifikatnyo. Yo, batua bali. Ko tanah siapo? Tanah ambo. Ah, tando ambo punyo. Ah, ko sertifikat. Ah, baru diakui dek urang, dek negara, dek siapo ajo. Iyo namo awak. Tibo di baagamo, nan sahadat, nan akidah, nan kito ilmu akidah ko, ai ko ka ganti sertifikat dalam baagamo. Iyo awak lah basahadat, iyo, ah, tando, ah, ko ambo mangatahui, baru ditarimo persahadatan awak. Kok dak sio-sio awak manyabuik sahadat. Dak ado gunoe sahadat awak tu. Ai suah ilang ka. Di kini ditanyo urang, baa nan Allah tu? Baa nan Muhammad tu ilang ka? Apolagi tanyo Mungkar dan Nangkir, nyo mambawa panggado sakadang-kadang, Pak. Matue sirah, kukue panjang, matue dak dapek disabuik dalam kitab Tazkirah tu, basabuik tu. Mancaliak tapak langkah, bunyi tapak jo langkah inyo ajo, angok balasau-lasau, ilang aka mayik maretek dia. Ati po tanyo, "Ma rabbuka?" Sia Tuhan engkau, ada wek, entahlah. Ah, tujuah pitalo bumi awaknyo lambuik tabanam ka bawah. Tujuah pitalo bumi nan paliang bawah sijin namonyo atah hampuang. Tak taindiak-taindiak badan ka bawah. Nyo bangkik baliak. Antah barapo lah lamo kito manangguang sakik tu. Tibo tanyo, "Ma nabiyuka?" Siapo nabimu? Ah, tu tanyo. Kan paguno ilmu ko sampai ka akhirat, wah. Allah ciek nyo, nan ka jaweknyo. Muhammad ciek. Nan katigo, "Ma imamuka?" Siapo imammu? Quran jawek eh. Quran imam kami. "Wa dinuka?" Agamomu Islam jawek eh. Nan kalimo, "Wa ikhwanuka?" Siapo saudaromu? Jawek dek awak nanti. Kaum muslimin jo muslimat. Ah, tu saudaro awak. Dijawek tanyo malaikat tu, itu nyo, "Ma rabbuka?" Allah. "Wa nabiyuka?" Muhammad. "Wa imamuka?" Quran. "Wa dinuka?" Islam. "Wa ikhwanuka?" Muslimin wal muslimat. Ado urang nan ndak kanai tanyo, Tek? Ado nan ndak kanai tanyo? Ah, siapo urang eh? Ah, mungkin awak nak jadi nan ndak kanai tanyo ka, nah. Ambo carito, Dek. Nah, dalam kitab Tazkirah dikatokan, urang nan ndak kanai tanyo dek malaikat ko nanti dalam kubuanyo lalok sanang ajo nyo. Lah bajadi Mungkar jo Nangkir, tahegeh-hegeh ka pai manuju awak jo pertanyaan nyo tangani. Tibolah parentah dari malaikat rahmat. Ah, kecek malaikat rahmat. Malaikat rahmat tu siapo? Malaikat rahmat ko nan masuak ka rumah awak taruih kini siang malam nyo masuak. Dengan syarat, dak ado anjiang, dak ado sirik, dak ado. Dek nyo anjiang mukasuik nan dak satok jo rumah awak, babuek dak. Yo, kamu dek paburu, eh. Dak ado patuang. Nyo ko kalau nan tolak pintu, yo boleh dah. Ah. Kami yo banjir lo, buek kandang, eh, jan satok. Ah, kan lu sampai ka dia pun. Rumah nan ado anjiang, contoh ado urang mamaliharo anjiang ka dalam rumah, Pak, samo lalok di sinan, makan samo jo anjiang. Pilih basiang tampek, ah, tu dak baik. Tu pamaliharo namonyo. Nabi-nabi pi gubalo nyo pakai anjiang, lo mah. Gubalo Nabi Ibrahim, Nabi Musa nyo ado anjiang. Ashabul Kahfi ado anjiang. Jadi jan anjiang ko ka ino ajo dah, awak langsuang. Ado anjiang masuak sarugo. Awak lupo tu masuak sarugo, anjiang ado masuak sarugo. Anjiang Ashabul Kahfi. Nah. Lamo nah takana apa. Ini saya korek-korek. Iya. Anan dak satok, dak ado. Tapi kok sarumah jo awak. Ado anjiang. Dak solat urang tu doh. Dak mangajinyo doh. Ado barhalo di dalam tu, ado patuang, ado jimek dalam rumah tu, malaikat rahmat dak masuak doh. Jadi dak masuak malaikat, jan kecek lo, malaikat rahmat dak masuak, malaikat maut lai. Kok kecek lo malaikat maut dak masuak lai, jan lah, ragu lo lai. Tak kalo Mungkar jo Nangkir ka pai batanyo ka janazah nan bakubuan tadi, datang malaikat rahmat nan gilo bersemayam di rumah awak kini ko. Rumah nan lai tahindar dari nan syarat nan tadi, berarti malaikat rahmat masuak tu, sumbayang, mangaji, ado di rumah tu, ado malaikat rahmat. Malaikat rahmat ko lah pai mangecek. Eh, jan, nyo dapek dispensasi. Siapo urang ko? Ha, nyo agiah jawek. Inyo maso di dunia utak e pakak. Nyo ditunjuak jari dak dapek dek do. Ko maaf ya, idiot contoh. Urang gilo. Jak ketek sampai mati gilo ajo. Dak baiak-baiak gilo. Iya kan tadi deh, bakandak gitu. Ah, sia urang nan dak kanai tanyo. Wah, kamu ya tak itu. Dia mau gilo. Iya, itu syaratnya. Urang andi, urang pakak. Ah, ciek. Tu nan dak kanai tanyo. Tu kalau lomak ni. Sadangkan sumbayang di dunia ko lai dak wajibnyo doh. Kan balik barakal kan itu. Balik alah, barakal indak. Nah, dak sah, dak usah sumbayang. Boleh. Jadi di akhirat tu, di dalam alam barzah, nyo dak ka ditanyo. Tu partamo. Nan kaduo, urang nan rajin pamandangan kaji, walaupun dak ado nan masuak. Kok tak pakak juo mah, Pak? Nyo rajin bana pai mangaji. Jauah nyo jalan, licin batungkek, ujan bapayuang, kolam nyo basuluak. Tadi ado etek ka pai mangaji, nampak dek ambo, ambo ka mandaki tadi, batigo baliau, onda kami baduo jo si Alim nyo, dak mungkin ambo naiak tu, nan ciek lai di mano ka ambo tahan? Siapo tadi tu? Sobok dek kami di bawah tu, akan kami bao rencana, tapi nyo batigo. Onda kami baduo nyo. Tapi ka baliak tu, samo jo ambo beko. Gaek bajalan-jalan deh, mandaki. Tapikia dek ambo tu, onda deh, siap ambo bao etek boleh. Tapi nyo batigo kan. Urang nan kalua dari rumahnyo pai mandangan kaji, kato Nabi, "Man kharaja baituhu thalabul ilmi fahuwa jihadun fi sabilillah." Urang nan kalua dari rumahnyo pai untuak mandangan kaji, pai manuntuik kaji, dinilai jihad fisabilillah. Urang nan jihad mati di dalam jihad fisabilillah, nyo lalok sonang, Pak. Dak ado partanyaan di alam barzah, adonyo di alam akhirat ajo nanti batimbang amalnyo. Salamo di alam barzah, urang mati syahid tu nyo aniang jo lalok lomak. Jadi kito dak soto porang, dak pai barjuang di jalan Allah doh. Tapi namuah kalua rumah, asa ado tabligh akbar tibo, asa ado tabligh akbar tibo. Dapek nilai jihad awak. Santano pulang dari siko kito mati. Nah, kok Min mati kini lah. Sampai mati, mati Min dah. Santano pulang dari siko mati kitonyo, mati dalam jihad. Nah, rajin ajo kito pai mandangan kaji, Bapak dan Ibu. Rajin pai mandangan tabligh akbar, walaupun tak ado nan masuak doh. Utak lah pokak, antene dak manampok lai doh. Aki dak manyimpan lai doh. Lah suah. Tapi rajin ajo kito pai, lah dapek kito ciek pahalo jihad. Jadi kok ka mati, mati lah lai pulang dari siko. Iya. Itu contoh. Tidak mungkin lah, nah, awak nak husnul khotimah juo. Rajin ajo kito. Ado urang kadang, Bapak dan Ibu, urang mambuek tabligh akbar. Ko panitia-panitia tabligh akbar ko, ko paliang banyak nyo dapek ko. Urang banyak ko bisa hadir, ha, dek ado panitia mambuek acara takah iko. Tapi nyo dak nampak jari payah dah. Padahal panitia ko, adiak ambo tu nan manelepon, buek WA. Lai tantu pulsa dak awak ka makan. Ah, tapi tu pangorbanan inyo, itu pahalanyo. Allah akan membayar upah kepadamu sesuai dengan payahmu. Antah Buya lai sibuk, antah lai aktif nomor e, hanyo pasti jadi manelepon, ah. Pitra ko kan panitia Armada Purkon, wah. Panitia-panitia yang mambuek acara ko, apo nan ka dulu tu, mandapek inyo pahalo jihad. Amin ya rabbal alamin. Dak tabayia dek awak doh, Tuhan nan ka mambayia. Kito nan kalua. Ambo salamo kamari dak barakali kan, dak basobok jo Pak Wali Taro-Taro. Lapeh ka Bukik Bayi tu ambo bacaramah dah. Apo iyo Pak Wali awak? Nampak deh, iko salah satu. Di akhir-akhir hayat kito, kito tutuik kekurangan, kealpaan kito salamo ko. Dengan jalan apo? Rajin pai mandangan kaji. Kadang ibu-ibu ko bagai mangajinyo dak pandai doh. Baco Quran dak bisa, tapi nyo rajin pai mandangan kaji. Walaupun 100 nan urang sampai, ciek dapek 99 tingga di jalan. Dak ado salah doh, jalan tibo taruih, tibo taruih. Nyo tibo dulu. Oh, kumuah musajik, nyo sapu. Urang lu mulai di rumah, nyo bantang lapiak. Tarak nyo izin, Mit. Nyo imbau lo jo Mit. Ibu-ibu, bapak-bapak, beko kito kado. Jan lupo dak. Bawa pisang, bawa paminum kawa. Jan dong paminum kawa dah. Ako contoh dek awak. Urang nan dak ka ditanyo di alam kubur nanti, urang nan rajin pai mandangan majelis ilmu. Malaikat rahmat mangecek, "Ambo masaksikan inyo taruih datang ka musajik, pulang ka rumah." Itu ajo karajonyo tiok sampai mati. Walaupun lun ka taman dek awak nan nyalek, dengan kedatangan awak ko dinilai dek Allah Taala, tidak ada yang sia-sia di mata Allah. Dak ado nan tabuang doh, Pak dan Ibu. Ko ka paguno dek awak nanti. Anyo nan parah tu, kecek Nabi, parentah Nabi ka awak, "Kun aliman," jadilah urang nan maaja. "Au muta'aliman," atau urang nan balajar, balajar. "Au mustami'an," atau urang nan mandanga. "Wala takun rabi'an," jan nan kaompek. Maaja indak, baraja tak lo namuah, mandonga tak lo namuah. Awak lah sontiang, awak lah padek. Kok nan tarang urang mangaji, "Siapo Buya nan ceramah?" "Oh, Malin Sampono, tukang sunat." Eh, ulun lagi, eh. Eh, ulun, eh. Di kulik surek kaji ulun nak mandonga, eh. Nah, bapiliah-piliah lo Buya bagai baru tibo, ah, tu dah masuak situ. Itulah konai wak nan kaompek. Maaja dak lo pandai. Baraja tak lo namuah. Mandonga tak lo namuah. Tapi ado kadang sudaro kito dak berkesempatan. Kami dari rumah mandonganyo, Buya. Yo, dek dak bisa poi, Buya. Dek anak tabonak, dek cucuang lah takalusung, Buya. Anak minantunyo pai mandongaan kaji Buya, nan kami neneknyo suruah mangasuah di rumah. Tapi suaro Buya lai sampai, mik lai gagah, jadi rumah lai dak Buya, ah, lai mandapeknyo teh. Lai mandapek juo, mandanga namonyo. Nyo jan nan kaompek, maaja tak pandai, apo ka diagiah, wak sok tahu nyo dak tahu doh. Baraja tak lo namuah, mandanga tak lo namuah, ah, jan nan kaompek, cek Nabi. Ah, dek kito lah dapek tu sabananyo kini. Dengan hadir kamari, panek, payah, latiah, capek, penat awak, ka dibayar dek Allah Ta'ala. Urusan Allah. Mudah-mudahan dengan kadatangan kito kamari kini, iko ka pambukak pintu sarugo dek kito andaknyo. Amin, ya rabbal alamin. Nah, aminkanlah tek bagi nan lai nak ka sarugo. Ah, jadi akidah. Akidah ko ka guno, eh. Ilmu kan tigo tadi. Nan partamo ilmu akidah. Iyo baakidah awak, eh. Paham awak akidah nan 50, ah, ko ka jadi sertifikat dek awak. Tando awak urang baagamo. Iko, saroban sagadang garobak. Takbir. Mulak sainggo lo. Nah, tanyoan, nan akidah 50 tu apo tu, Pak? Antahlah. Pak, kiro-kiro. Kok sekedar manyobuiknyo, Pak, pembenaran ati dak ado doh, lun batarimo sakadar awak. Ati ko sarang ilmu, ilmu tu mangatahui, artinyo tahu dek awak. Baa nan Allah tu, baa nan Muhammad tu, nan Rasulullah tu, baru sah ditarimo keterangan awak bersaksi. Makna syahadat, naiak saksi aku, tiada Tuhan selain Allah. Allah tu baa. Kok namonyo tu di Quran 99, banyak namonyo. Nan sifat lai. Nan wajib diketahui dek awaknyo 20, nan wajib 20, nan mustahil. Ah, tu akidah namonyo. Ka ganti apo dek awak? Ibarat tanah, ka jadi sertifikat tando awak iyo punyo tanah. Sipek 20, akidah nan kito ketahui ko, akidah nan 50 ko, ka ganti sertifikat manandokan awak iyo urang Islam lah bersahadat. Mako dikatokan, siapa yang belajar tidak dengan guru, dapek ilmu dak dek baguru doh, fahuwa syaitanu syaikhuhu, mako setan lah guru. Iyo paralu baguru ko. Apo guru bilo? Alah, gaek-gaek ko, apo caro Buya? Ndak ado masalah. Sabab parentah nuntut ilmu, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, dari ayunan sampai ka ilalan. Yo, kami lah gaek, Buya, utak lah pokak, aki dak manangkok lai doh, cek. Nan salah awak juo. Apo dek copek bona lahia? Sudah kudian lahia. Mudo takah adiak ko dah. Lah, banyak maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.